Selamat lemai semua. Kita diatu benung meda pengerembai berita ti pemadu baru begulai enggau aku Marzella Sigai tu antara isi berita. Sehari tu, kandang menua Kuching udah betukar status merah ngagai status kuning enggau penyampau semua kes tempat ti udah diripotka ba dalam timpuh 14 hari ti udah iya nya 39 kes. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak JPBNS ba dalam surat berita madahka pelilih menua Samarahan, Serian, Bau enggau Lundu agi mengkang bestatus kuning. Naka ke sehari tu, Samarahan mengkang ngerikodka 11 kes, Serian tiga kes, Lundu siti kes enggau Bau siti kes. Kesemua kes nya tadi, kes setempat ti udah diripotka ba dalam timpuh 14 hari ti udah. Ti ngujungka penyampau semua pelilih menua ti bestatus kuning penyampau lima pelilih menua. Pelilih menua ti agi bestatus gadung penyampau 35 pelilih menua. Ba pengerembai ti sama, Sarawak sehari tu nadai ngerikod kes positif COVID-19. Tu ngujungka penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak naka ke sehari tu mengkang penyampau 678 kes. Ku Komiti Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak JPBNS, naka ke sehari tu 10 kluster agi mengkang aktif. Kelimpah nya bisi tiga kes baru ti udah suman ngau dikemendarka pansut ari Hospital Besai Sarawak. Urung 65 iku orang agi diperubat ba ward isolation hospital. Sehari tu mega bisi 10 pui baru diripotka ngau 8 kes agi nganti pemutus ari lab. Terit atur perintah mayar pansut ngau tamak ke Brunei berengkah dipejalaika kenyau 1 Ogos 2020 ditangguh ngagai 1 Oktober 2020 ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan. Ku iya madahka pengawa nangguhnya oleh meri awak ba pengawa berunding secara dalam ngau aum begulai sama ngau perintah Malaysia dipejalaika dikena nyeleti sekeda perkara ti kala diperambu nengah surat kenyau 20 hari bulan Julai ngagai Brunei Darussalam. Nambah ke nya, ku iya mega madahka iya udah nerima surat ari Menteri Perkara Menua Luar ti kedua Brunei Darussalam iya ke dipebasa Dato' Haji Edwan Haji Muhammad Yusuf kenyau 30 Julai 2020 dikena madahka sentang pemutus Brunei Darussalam ba perkara nangguh ke perintah mayar pansut ngau mayar tamak ngagai 1 Oktober 2020. Nya jak lansa berita Iban ari aku Marzella Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.